Nyob zoo na cov phooj ywg, cov phooj cov ywg sawv daws na. Hnub no kuv tuaj rau ntawm lub zos Nas Uas txoj kev mus nram Tab Koos Xis nyob rau Luam Hab Npas na. Ces hnub no kuj tsis muaj dab tsi ntau thiab, hnub no tseem ceeb tshaj plaws kuv tuaj txog ntau ntawm lub zos Nas Uas no no ces kuv yuav coj peb mus saib thiab mus paub txog ib tug kwv tij Hmoob, nws nyob rau ntawm no nws txawj ntaus riam na, nws cov riam nws ntaus tau zoo nkauj thiab nws ntaus tau pes tsawg tsab los yeej tsis txaus neeg yuav thiab tsis txaus muag li na. Ua li ntawd kuv yuav coj peb mus noog thiab peb mus saib nrog nws tham me ntsis tias nws ho yog leej twg thiab nws ho npe ho hu li cas, nws nyob rau ntawm lub zos no ne nws ho ua dab tsi thiab nws ho ua ntaus riam ho zoo li cas thiab ho nyob zoo li cas yom. Ces kuv yuav coj peb mus noog, kuv yuav mus noog me ntsis me ntsis qhia txog nws lub neej los yog nws txoj kev ntaus riam rau peb sawv daws tau paub tau pom thiab qhia rau kwv tij neej tsa Hmoob nyob deb nyob ze sawv daws tau paub hais tias nyob rau ntawm lub zos Nas Uas uas txawm txoj kev qhov no mus rau Tab Koos Xis kuj muaj peb tug kwv tij Hmoob nyob rau ntawm no nws txawj ntaus riam thiab nws tseem ntaus liag los txuas tej ntawd ua liaj ua teb tej ntawd na. Ces nws kuj yog ib tug kws ntaus riam nrov koob nrov npe nyob rau ntawm lub zos Nas Uas no los yog ib cheeb tsam nyob rau hauv nroog Luam Hab Npas no thiab yom. Ces li ntawd kuv coj peb mus paub mus saib txog nws tus kheej thiab na. Tus ntaus riam thiab tus kwv tij Hmoob ntaus riam nyob rau hauv lub vaj loog no na. Ok, tam sim no kuv nkag los rau hauv lub vaj loog no uas yog tus txiv hlob los yog tus txiv ntxawm uas txawj txawj ntaus cov riam zoo zoo nkauj nyob rau lub zos Nas Uas ntawm no na. Ces kuv twb los rau no lawm, kuv yuav coj peb mus saib txog nws lub tsev los mus rau nws tej hauj lwm uas nws ua ntawd hais tias nws ho txawj ua dab tsi thiab, hauv nws lub neej thiab nws tus kheej ne nws ho txawj ua dab tsi thiab, nws ho muaj yam twg nws ho ua tau thiab no ces kuv coj peb mus paub txog nws tus kheej me ntsis na. Tam sim no nws tab tom ntaus riam nyob rau tom no na, tom no yog nws lub lwj hlau yom, uas nws niaj hnub ntaus riam ntaus txuas na. Hello everyone, today I'm traveling to a village in around Luang Prabang. The village is called Ban Na Uan village. So today I will show you one important thing and meet some people in this village. And you know, the one important I will show you and let you know a man in this village who product knife, you know, making knife. So in this village, one of the men, he is one of the men who product making knife in this village. So we'll talk to him and see what he doing in this village. This is his house, a man house in this village, and we'll talk to him and ask him what he doing at the moment and see what he making done about making knife. And I will move around slowly and show you his house. Is it a good location of villages or people in this village? And he happy to live here. Again, right now we go to talk to him and see what he doing. Ib ntsis koj mam li os. Nyob zoo txiv ntxawm, koj npe hu cas? Kuv Hu Vaj Pov Lauj no. Vaj Pov Lauj no ces Vaj Pov mas coob coob tus, tab sis mas Vaj Pov Lauj no yog kuv Hmoob Lauj ces lawv hu kuv Vaj Pov Lauj no. Tuaj ntawm zos no ces yog lawv tias Vaj Pov Lauj tsev nyob qhov twg no ces Vaj Pov Muas Tshuaj na no ces ntawd yog kuv kawg. Nyob ntawm Koj hais li ntawd koj kuj muag tshuaj thiab ho ua qeej ntaus riam tej no thiab puas yog? Kuv a xij mas tiag tiag tam sim no kuv mob zoo yav nram ntej mas kuv ua muag tshuaj thiab li no xwb, ho yog tias zaum no kuv mob ces kuv fiab khwb teeb lauj, fiab kaws lauj, ntaus riam lauj, mas vim mus tsis taus kev ces mus txiav tsis tau xyoob lawm ces kuv tsis ua. Fiab khwb teeb lauj, ntaus riam lauj, ntaus riam ntaus txuas lauj, los lam ntaus, ho tej zaum lawv ho tej tus ho toob kas yuav los lawv ho tuaj pab kuv yuav thiab xwb. Ntawm no yog tus yawm txiv, nws qhov chaw ua hauj lwm ntaus hlau ntaus riam nyob rau ntawm no na. Kuv tseem yuav noog nws me ntsis me ntsis thiab yuav tham txog nws txoj hauj lwm thiab nws ho txawj dab tsi ho ua dab tsi me ntsis me ntsis rau peb sawv daws tau paub tau pom txog me ntsis thiab. Kuv ntaus ces lawv kuv los ces kuv mus hlawv tsis tau ces yuav tuaj kuv ntaus xwb. Lawv twb yuav tuaj ces kuv nqa tuaj, kuv tuaj, kuv ntaus ces tuaj kuv ntaus, lawv yuav tuaj kuv ntaus ces. Hnub no mas yog ntaus tsis yeej, ntaus tsis yeej os. Thaum ub peb kwv tij neej tsa Hmoob ntaus riam ntaus txuas ces lawv muab lub lwj, lub nyuag Hmoob xab na. Tab sis tam sim no peb zej peb zos muaj fais fab lawm ces siv fais fab na. Tus ntaus no nws siv fais fab thuab hluav taws thiab ntaus hlau thiab. Mab Kis lawv tuaj thiab Nyij Pooj lawv tuaj, lawv cov neeg uas lawv tuaj muaj vaj muaj tsev teb chaws tuaj nyob, tso me nyuam tuaj nyob. Cov no ces ib tug hlau no ces yeej ntaus lawm ib rab li yog? Tus daim no ces ntaus tau ib rab luaj no li no tiag. tuaj ces tsuav yog ib chim xav haus ces haus ib kab lawm ntag ces yus ntau hlaub, yus ntau yus hlaub ib chim tej ces hais tias ntau hlaub hauj lwm yeeb lawv tias neeg haus lawm yeeb tsis tau hauj lwm no. Tab sis tej zaum kuv ntau hlaub, kuv ntau ntau hlaub kuv twb tsis nco qab haus lawm yeeb tag no thiab hos. Haus yeeb thiaj muaj zog, ib ntsis nkees ces haus ntag. Haus luam yeeb tsis txiaj tub. Laus ces haus no thiaj li nyob tau. Txiaj, neeg haus yeeb neeg kaub huam liam txwv los hais ces yog yus ntag. Kuv mas no ces mab sua los yeej haus ib yam, haus yeeb nkab yeeb tooj no thiaj li. Tab sis kuv ces yog cov luam yeeb xoos ces thiab cov luam yeeb no yog mus yeeb, haus luam yeeb xoos thiab yog cov luam yeeb no yog lawv mas lawv haus npuav ib, nplog phaj ib tug, lawv npuav ib tug pus li lawv haus no no ces cov no kuv tsis haus. Mus ib hnub ob hnub peb hnub los tsis muaj yeeb thooj kuv tsis haus luam yeeb li. Yog muaj yeeb thooj mas Tau laus li ko, tau tawv thiab tsis yooj yim os yog. Tsis yooj yim, yooj yim lauj, cov no mas tsis yooj yim lauj. Yooj yim tiag. Lawv ntaus, koj tsis ntxeev ntaus, ntxeev ntaus tsuag tsuag li ces txias thiab tsis tas ntawd los hlau tuab ib sab tuab tsis xwm yeem na. Ces hlau twb yog yaj lawm. Kuv pab mas siv, kuv siv no lawv tias cas kuv ntaus, ho tsis ntaus kuv tsis ntaus, ntaus tsis yeej. Yog koj tseem muaj zog kawg koj thiaj li ntaus tau tej riam loj no thiab. Peb yus, zaum no kuv mob mob es thiaj lam ntaus kuv thiaj nyob nyob tsis tau, kuv nyob tsis tau na. Nyob lawv tias laus lawm nyob txhob pw, dab tsi nkees kuj pw tej, haus lawm nyob tej xwb no kuv pw tsis tau. Kuv pw tsis tau. Rau qhov hais tias ua ib tug tib neeg no yog pom hluav taws zoo no. Yog tseem yuav rau nuj ntawd xwb los? Koj yuav tseem tseem ntxov ntxov koj thiaj pom hluav taws no na. Qhov no npej ces yog yuav ntaus txuas na qhov no. Qhov no mas yuav ntaus ua, qhov nqi no mas ib ntsis ntaus lub nplos. Koj ntaus txuas ntaus riam ntaus liaj tej yom? Kuv cov liag kuv ntaus. Lawv neeg ua teb lawv txaus lawv yuav. Zoo hlawv ne. Rab no yuav ntaus ua riam rab no. Nyob ntawm tus hlau, daim hlau zoo ua txuas ces kuj ua txuas, zoo ua riam ces kuj ua riam yom. Ua nej yog hluas tuaj, koj hu cas no? Kuv hu ua Nuj no. Tiag los yom. Lub es koj ntaus ntaus es riam ntawm koj, lub ntawm koj hu li cas? Thaiv, thaiv ntaus hlau. Lub thaiv ntaus hlau. Lub tshuab taws no dais. Dais. Lub hoob xab mas koj tsis muaj los yog? Kuv tsis muaj, hoob xab kuv tsis muaj tab sis mas kuv muaj lub dais xwb. Siv fais fab. Siv fais fab tiag. Tab sis mas yog ua siv li kuv siv no no mas kuv hais tias yog ua siv li kuv siv no no mas ntaus hlau ob daig ces koj ntaus thaum uas hlau ntaus tshiab ntaus ob daig no ces ntaus kiag ob tawg tej xwb ces dhau plaws li ntaus ib rab xwb, ntaus ib rab xwb. Yog koj ntaus ob rab ces koj ntaus tsis yeej hlau liab, koj ntaus tsis yeej na. Yog li no mas vim hais tias hluav taws muaj ceem dhau. Koj yeej muab ntawm koj txhuam, koj yeej tsis hov li no? Kuv yeej tsis hov tiag, hov ces hov zeb ho ntawd xwb. Ua tau zoo ces ceem tau ces cia li hov siv tiag xwb ntag. Ua pom xwb, ua kom tau zoo los siv. This is the place where he working, making knife here. Or can say like house making knife of a man in this village. Is it all the stuff what he used to making knife and producing? Rab txab neeb uas lawv tsis tau ntaus hlau li, lawv hais tias tus thuam kuv, lawv tus thuam kuv hla tuaj koj saib. Hais tias koj muab dab tsi los ntaus tej, muab tej rauj ko los saib ho. Rauj no tiag, ob rab tiag. Cov rauj ko yom, cov koj siv ntaus yom. Es riam koj ntaus cov riam me los riam loj thiab os? Riam me riam loj nyob ntawm lawv Cov riam me tsis muaj lawm, cov uas riam luaj ob rab no xwb. Cov riam koj ntaus tau ne koj ho muag ib rab li cas, tus nqi li cas li cas li os? Cov luaj rab no ces 500,000 ua tau hnab huv tib si. Ho cov loj no mas yog cov loj loj riam loj zog no ces ua tau hnab huv tib si 250,000, kuv muag ntawd thiab. Koj yeej ntaus tau ob hom, ib hom ces 500,000, ib hom ces cov loj zog ces 200,000 tawm los? Ho yog cov me zog no los nim no yuav 50 rau 60 txhiab kuj muag thiab. Tab sis kuv ua kuv yeej ua tau hnab zoo zoo ho. Cov zoo li rab pem koj as? Rab no niag riam xawb tsis zoo. Koj sim nqa tuaj saib thaij. Rab no tsis zoo, rab no tsis zoo. Rab no kuv rab niag riam no mas niag, rab no mas tab txiav ntoo nkaus nkaus xwb mas ntse tshaj. Rab niag dab tuag no tab sis mas ua tau txiv tuag ntse diam thiab. Tab sis mas rab no kuv yeej siv xwb ho yog cov uas kuv ua tau ces kuv Txiv ntxawm, koj twb los nyob ntawm lub zos Nas Uas no tau tsawg xyoo los? Kuv thaum lawv nyaib peb los nyob ntawm no ces kuv tsis los ntawm no ces kuv hais tias thaum ub peb tawg cov rog cob fab peb los nyob rau nram Mus Khaij nram no mas lawv mus ua cob fab lawm. Peb mas peb tsis mus ua ces peb ntshai ces peb khiav los nyob nram Mus Khaij no nyob ces cov neeg ho xiam xiam ces peb lawv ho cob fab tawm tag ces peb thiaj rov qab mus nyob tom peb qub zog. Ces nyob nyob tod ces lawv ho tuaj nyaib peb los nyob ntawm no. Ces nyob ntawm no no ces kuv cov neej tsa ho tsis mus nyob rau puag pem ua Hav Pas Hav Pha Lais pem ces lawv tias kom kuv nrog lawv rov mus pem no ces kuv cov kwv tij nyob tas no kom kuv raws niam tais yawm txiv nyob pem no kuv thiaj raws lawv mus nyob tau ib, mus nyob pem tau xya xyoo. Ces kuv thiaj mam tsiv rov qab los nyob tej av ntawm no, kuv av qhov no kuv yuav, kuv los yuav xwb. Ces kuv los nyob no ces kuv los nyob tau peb xyoos. Ces kuv cia li, kuv los nyob tau peb xyoos ces kuv ho los ua teb ua tau ib xyoos teb ces kuv yeej los muag tshuaj xwb. Kuv yeej los muag tshuaj, koj yeej muag tshuaj ntsuab tshuaj luam thiab los? Tshuaj ntsuab tshuaj luam kuv yeej muag thiab, tshuaj luam mas hais ncaj kuv tsis paub ntawv tiam sis mas yam uas thaum ub xab mais thaum ub lawv qhia kuv tseem hluas lawv qhia, laj npau qub lawv qhia uas cov tshuaj Philippines lawv tuaj qhia mas, nais maum Philippines tuaj qhia mas, uas lawv tuaj qhia tau kuv muag tshuaj ntsuab thiab. Kuv yeej yam uas kuv xawb tau kuv siv zoo tiag kuv yeej yuav rau muag thiab. Ho tshuaj ntsuab ces kuv yeej, uas peb niam peb pog peb yawg lawv yeej paub paub ces kuv yeej uas xwb tau ntawm lawv los ntag. Txiv ntxawm, koj muaj tsawg tus me nyuam? Kuv muaj uas peb leeg tub ib leeg ntxhais xwb. Los, lawv twb muaj neej tas los? Muaj, uas cov tub ces muaj ib tug, ho cov ntxhais ces yeej mus ua neej lawm. Koj cov tub puav leej nyob ntawm no tag thiab los? Nyob no mas. Es koj ntaus riam no koj twb ntaus los tau pes tsawg xyoo los? Kuv tsis tau ntaus ntev lawm. Ua kuv niag tub lawv tseem hais kuv, kuv mob mob tuag ceg ces kuv zoo ces kuv mus tsis tau dab tsi kuv thiaj, kuv lam ntaus riam saib no, kuv lam ntaus riam, kuv puas txawj ntaus riam. Kuv ntaus xub xub ntaus ces kuv txawm ntaus tau ib rab txiab neeb. Ces lawv tuaj ces lawv hais lawv tuaj mus ua dej pem, lawv tuaj mus kau qhov dej pem rau sawv daws haus no ces kuv txawm ntaus riam. Lawv tuaj ntsia ntsia lawv tias koj ntaus dab tsi no, kuv tias kuv ntaus txiab neeb. Ob, luag tej kws hlau tej thiaj ntaus tau, koj twb tsis muaj twj ntaus koj lam ntaus tau na. Kuv tias, nyob laus nyob neeg, lawv hais tias cov kws hlau laus txawj txawj ntaus no tab sis mas kuv nyuam qhuav xyaum kuv nyuam qhuav ntaus kiag ntaus thawj thawj rab rab no. Lawv ntaus kuv ntaus tau ces lawv thiaj hais tias, es cas kuv ua tau tus no es cas yiag ntxiag yam tus kav txiab los yiag ntxiag tom no, yog tus npauj txiab saum no kuv muab cauv los kuv cauv xwb los yog kuv cia muab ntaus ib tug coj cauv dhos rau cas kuv tias tsis yog. Kuv yeej ua keev xeeb ho tus tom no quav kiag no rau saum no, tus no quav kiag no saum no, zoo kuv yeej quav tau zoo kuv ntaus. Cov no nqa rau koj saib cov txiab ne, nqa rau koj saib cov uas riam. Rab no zoo no, rab no, rab no mas vim hais lawv tuaj qhia kuv na, lawv qhia kom kuv ntaus ib rab no rau lawv no ces kuv thiaj ntaus rau kuv thiaj cia lawv tuaj yuav. Ob rab no, rab no kuj zoo no, rab no nyias muaj nyias, ntsej muag. Ces lawv tias cas kuv cov riam ces kuv pheej ua qhov ko ntev no mas, cov ko luv luv txiav tsis muaj ceem ho txiav cov ko ntev no mas koj txiav tsis ntse los zoo li ntse ntse na. Qhia nej cov hluas. Cov riam no koj yog cov koj ntaus laib ntag yog? Muaj peb rab. Rab no ces lawv kom kuv ntaus li ntawd no, rab no ces lawv kom kuv ntaus li rab no, lawv yuav no ces ob rab no lawv hais tias lawv tsis nyiam no kuv tias, lawv tus tswv nyiam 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 no xav. Lawv tuaj xaj yom? Lawv tuaj xaj kuv ntaus. Ces zoo li no, rab no, rab no zoo no, rab no ho txawv thiab no, rab no ho txawv thiab no. Thiab cov no tsis xeb li. Koj xuas dab tsi, hlau dab tsi na? Cov kab tsheb thiab xwb. Kab tsheb xwb na. Cov kab tsheb uas tsheb nqaj thiab xwb tiag. Zoo nkauj kawg na tsoom phooj ywg na. Tsis ntxawm no nws ntaus tau cov riam zoo nkauj kawg. Peb kwv tij neej tsa Hmoob leej twg xav tau coj mus siv coj mus cia no, tiv toj tau thiab los pab nws yuav tau na. Nyob rau ntawm lub zos Nam Ua. Rab no mas ua hais no, nws tuaj teem kom kuv ntaus li no kuv thiaj ntaus no thiab. Ces ua kuv yog tseem, cas koj tuaj hais kuv ntaus, kuv nyiam na, kuv pom lawv nqa tau ob peb rab los lawv coj los siv os, txiav ntoo txiav xyoob txiav ub txiav no, mus ua tsev teb tej los sis puas mus ub no, yeej siv xas npais li. Tus txiv ntxawm no nws ntaus tau cov riam zoo nkauj kawg, ib rab no yog 20 dollar, 30 dollar xwb na. Ua tau hnab ntim tib si, zoo zoo nkauj ua tiav tiav tib si na, yus yuav ces txib kiag ntawm duav thiab coj mus khaws cia tau siv kiag li xwb na. Ntse xwb na. Txiv ntxawm koj ua qhia koj tus xov tooj rau hauv no thiab es. Kuv yuav, koj tus npawb xov tooj thiab koj nyob lub zos dab tsi npe hu cas rau hauv no thiab es lawv thiaj li, kuv yuav, leej twg xav yuav koj cov riam no ces lawv thiaj li hu tau koj. Kuv niag tub li xwb, kuv tsis muaj xov tooj, kuv niag tsis paub ntawv ces kuv tsis ntaus, kuv tsis muaj xov tooj, kuv niag tub muaj xov tooj. Qhia koj lub npe dua, koj nyob ntawm lub zos dab tsi? Kuv nyob ntawm lub zos na uas kuv Vaj Pov Lauj ne. Nyob Luam Hab Npas yom? Nyob Luam Hab Npas ne. Ntawm no ces, ntawm zos na ua ntawm no xwb mas. Txoj kev tsheb uas mus rau lub tab koos xis, mus nram dej tsawg tsag na. Peb kwv tij neej tsa Hmoob leej twg los mus xyuas dej tsawg tsag nco ntsoov los rau ntawm lub zos na ua nyob ntawm nrab ke qhov no mus rau lub tab koos xis na, los pab tus txiv ntxawm no yuav nws cov riam thiab los saib nws tau na, nws cov riam zoo nkauj kawg na. Cov riam mus pheej yig xwb, cov loj loj li cov tam sim no nws tuav ntawm no ces yeej tsis kim na, ib rab no yog 20 30 dollar xwb na. Ntaus tau ces tus twg xav yuav los kuj los pab yuav. Tias hais kiag hais tias yuav tag ntawd qhov ntawd peb ho 4 moos, twb yog 4 moos tsaus ntuj 5 moos. Cov no na, cov riam na kwv tij phooj ywg na. Tus txiv ntxawm no ntaus laib cov riam zoo nkauj kawg na. Cov loj loj zoo zoo siv xwb. Peb los tom lawv lub qhov chaw nchuav tshuaj zos, nchuav tshuaj txog tom no 3 moos qeb qua qua kaj ntug. Ub, txiav ntoo mas ntse tiag tiag yog. Tsis hais li lauj. Tib phooj ywg na, cov riam no tsis hais siv mus kev mus hav zoov tej los yeej yooj yim thiab ntse heev na, siv tua tsiaj tej los yeej tsuav nqaij hlais nqaij los xa npais li na, cov no na zoo nkauj thiab ntse tiag tiag na. Koj kuj pab kuv yuav ib rab mus saib, kuv txom txom nyem nyiaj, koj kuj pab kuv saib. Yog koj yuav mas kuv hais koj yog yuav txhob yuav, yuav rab no. Rab no mas, rab no mas zoo nkauj zog thiab, rab mas txiav mas ua tau tus ko yeej sawv saib zog thiab txiav zoo txiav. Rab no mas zoo ntag. Ho rab no mas kuj zoo thiab tab sis rab no mas Yog ua ntshe koj yuav tsis nyiam nyob ntawm koj nyiam thiab. Ib yam nkaus. Ntse ib yam nkaus yom. Cov uas kuv hais kuv pom xeeb ua los muag mas kuv tsis hais tias ua los ntxias lawv nyiaj, ua tiag tiag zoo kom ntse. Rab ko mas thiaj li, kuv thiaj hais tias rab ko mas ua lub thi los ntev thiab ua tus ko ua ko. Tsoom phooj tsoom ywg na, peb tau ntsib tau nrog tus txiv ntxawm no nws tham lawm, nws ua cov riam zoo nkauj kawg na. Kuv coj peb los ntsib nws li no nrog nws tham li no xwb, peb kwv tij neej tsa Hmoob nyob deb nyob ze tau tuaj mus saib lub tab koos xis no ces ho los saib lub zos Nam Uas no na, es ho los pab nws yuav nws cov riam thiab los saib nws thiab los nrog nws tham ua si tau noog nws tau nyob rau lub zos Nam Uas na. Pab nws yuav cov riam zoo nkauj kawg na tsoom phooj tsoom ywg na. Es ntsib nej li no xwb peb mam li sib ntsib dua lwm lub sij hawm thiab noj qab nyob zoo nej sawv daws thiab ua nej sawv daws tsaug uas nej tseem pab los saib los caum kuv los koom kuv thiab, es ua sawv daws tsaug ntau ntau na. Sib ntsib dua.